Huriani tuhata, adorang sutapu kaparminggota, martang yang nahohoma dengan atawi. Mari di Mahita siya nomor 15 memuka siya sere 1 ayat dulu. Mar hite-hite goar ni Dewata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marulupuluk tu Dewata Ama ho ali sadok tanoon. Edehon hamuma hamuliau ni goarna marmulia ben hamu puji-pujianna. Dok hamuma madok Dewata. Tung nasok kaldo akapa benamu binain ni hinatibul ni gugum iko marsoba tuho akka musum. Haleluya. Martang yang mahita Ali Tuhan Dewata, surma tod di perbedia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite kakeheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda porsiaon nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa tong-tong huingot hami, nahehe rohami musesian na mate songon, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian na matei. Amin. Hamus
sika nipati di mingguta sadarion imana tersurat di Filipi 4 mamuka senai 4 doa 5 songonom manidok marlas ni roha mahamu tong di bagasa Tuhani hula himadok marlas ni roha mahamu pabotohon hamu maha basaron muna tusaluhut halak donok do Tuhani ido sahana atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan di bata ali Tuhan di bata saya berkuku mahami maula no bartupati mi amin. Tatopoti madusat tatuadupan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami na mangasahon asini roham na gudangido. Say asi marham mida sadok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhuna. Say sungkuli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringo to hasesa ni dosata. Songonod do pakaholong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasay di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling ni liling na di ibana. Hasa nga po ma di debata na di gijang. Amen. Nasarate si
tasadarion imana tersurat di Joshua sada mamuka siya ayat 5 1 ayat 2 tajaha mamargati soring. Dang adong manangisi na manahat jongjong di julum sa lilingho mangulong. Songon padongan iku di si Musa dongan aku ho. Dang tagamon pasoboko manang tadi konoko ho. Asal pirto dim jalamar si hohot sisitu mangaradoti dohot patupahon hobar tu sudi patik akan natinonahon ni si Musa naposok kitu ho unang manibil ho siya ni tu siyamun manang tuha birang asamar mulia ho manang tupak dia ho mangalaka. Ido sahana mertua dona tumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amin. Tahatidak ko mahaporseaw tay, songon na hinatidak ko nidongata sa haporseaon di sadok portibion, rap mahitamadok. Aw porsea di batal Jehovah, ido aman parkuko na sa tudusan, nato palang dohotan. Aw porsea di Jesus Kristus, anak di batal Jehovah na sasadai, iman na dituhon ni si Maria, nagbibiyan siya todo porbadia. Adoro suahuga dirogana nangana berni di mahuma di selatu nangana di bana di hawu sila na tua turun itan nangla mahudu dari patuluhon namanai tusuko lahutur siam di bataja hoba amanai parkuku na suatu seri sisi dengan apa yang laksu tukang mahuman amahudu doh nama aku saya itu di Perbadia dalam salah dunia negatif dunia atau menhal Kristen akan negatif dok dia cari terus bahwa dia hatai nak mengurus seluruh dan hal nama dok dia mengurus nasur. Amin. Tapi gimana titing namasa di huriata di bagasan nasa mingguan. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 25 April 2020 sada. Parjolo Guarni Minggu,
minggu jubilate lapatanna marulupulup tu di batama ale sadok tanoon. Topik minggu mangului parsuruan ni Tuhani. Paduahon ruas natabba. Mulai sadarion minggu 25 April 2020 sada di Jalodo gabe ruas ni HKBP Sutoyo keluarga. Sada Advent Sinurat inatai Triana Deborah Boru Sianipar. Ros yang gereja HKBP Lae Panginuman Resort Hapol Tahan Distrik Onom Dairi. Alamat Jalan Usman Harun nomor 10 B RT RW 00 Sia 005 Sektor Warung Sawo. 2. Yahuda Rinaldo Aritonang inatai Ruth Marisa Borusilaban. Daftar ulang. Alamat Jalan Perjuangan nomor 22 RT 014 005 Sektor Kapung Baru. Patuluhon pelajar sidi khusus. Sadarion minggu 25 April 2020 sada di parmingguan pukul 10.05 WIB patu paon ni huriata do lepas sidi tu 10 halak pelajar sidi khusus naung maddohoti parsiajaran hurang lobi 3 bulan. Paupaton kebaktian bulanan. Di hari Jumat 30 April 2020 sada paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo patu pahon kebaktian bulanan maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30. Palimahon pertanyaan sektor Cibubur. Hari Jumat 30 April 2020 sada sektor Cibubur patu pahon pertanyaan sektor marhite Zoom meeting. Nama kasuhuton pertanyaan sektori keluarga Situa P Sitorus M Borugultum masuk pukul 20 WIB. Paunopon pertanyaan sektor live streaming. Di Patupado pertanyaan sektor di Huriata marhite ibadah offline manang tatap muka di gereja. Dohot live streaming hari Kamis 20 sia April 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 WIB. Nama kasuhuton sektor Kalibata Condet Dohot Kur Ama Agape. Pinangidoma tu sude ruas na adong di sektor Kalibata Condet Dohot Kur Ama Agape asaro maddohoti pertanyangani. Link ibadah pertanyaan sektor akan di-share melalui situa sektor 30 menit sebelum ibadah dan dimohon kepada jemaat agar men-share link tersebut kepada jemaat lainnya. Warta cetak dan warta baca ini sebagai undangan resmi. Papituhon parheheon sekolah minggu dan praremaja HKBP Sutoyo. Dalam rangka parheheon sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo, guru-guru sekolah minggu dohot praremaja patupahon perlombaan. Kegiatan terlampir di warta cetak. Pawaluhon Huria mengurupi Huria. Sadarion minggu 25 April 2020 sada di sude ibadah patupa pangurupion tu Huriata Huria mengurupi Huria tu HKBP Sidorejo Medan na sedang membangun. Pangurupioni tapasahat ma di jolo ni pitu gareja dung sipul parmingguon marhite kota naung di parade. Jaladung sidung tiktingon pinasahat ma tutamuta lau pasahaton hatahuhuasi. Dung sipul tiktingon begeotama mandokata tamu Huria narosia Medan. Las marohata lau pasahaton pangurupiani tuhata mamasu-masu. Pasiahon Subangan. Di Jalodo Subangan sian sada NN sektor SMA SMEA bunga altar untuk minggu 25 April 2020 sada. Hamauliateon nasida ala padonganion ni tuhata sehat-sehat sude keluarga. 2.
FP 7 Star Laundry, sektor warung gudeg, laundry tutup altar, gratis. Hamauleateon nasida di padonganion nitu hata, sehat-sehat sudi keluarga. Tulu keluarga J Tabba Boruna Baban, sektor condet, sabun cuci tangan Lifebuoy 15 pack. Hamauleateon nasida di padonganion ni Tuhan, sehat-sehat sudi keluarga. Di pasu-pasu tuhata ma keluarga napasahaton subangani. Lao pasikopon tiktingon boy mata jaha di tikting cetak, songonima saat ni tikting di mingguta sadarion. Kor virtual. Marid di mahita sian 710 sia, mamuka sian sada do uduna, los tapasaha ma piliata sada ado sada bi. Salam, horas madihita saluhutna.
Parjolo mauliate godang tapasahat tu Tuhan Jehovah. Siala asido olong ni rohana toktong mangaramoti mangiring-iri kita di sude parnguluota. Mauliate ma dihamu damang dainang pinaribot songoni nang diaka parhalado nami nang doho diuluan namajakon hami rap boy hita marsaor marhite parmingguo di sadarion. Damang dainang songon natabege naking ditikting ni huriata. Huria mangurupi huria. Ima haroro nami nuaeng tuhuriat taon HKBP Sutoyo. Ima nalaho mangido pangurupion sian hamu damang dainang sude hita ruas ni HKBP Sutoyo nang songoni dohot akka namar minggu rap mamuji Tuhani di huriat tahun. Hami di paborhat parhalado dohot panitia pembangunan do sian huriatta HKBP Sidorejo Resort Medan Estate. Muluadong donuaing di antara hita parmedan terutama na adong tinggal sekitar Jalapacing di boto doratakas huria HKBP Sidorejo ima di belakang kantor polisi Satlantas Manang daerah Aksara. Ia huriat tahun gereja tahun terletak di dikelilingi kampus Manang adong maino mensen Unimed Akpar Akademi Parawisata Semipap Medan Area do akana asing aka akademi. Molo ruas nami amang dainang dang pola bahat sekitar 340 kakado. Jala siat 340 kakaon 140 nang mabalu do manang na ia timpiatu. Mauliate di Tuhani sehat-sehat do ruas tau jala burju-burju. Secara umum manang unggodang do par 33 Parboniaga di pajak Bengkok hera pajak pagi manuangi. Dala molo tunggajang POT inang sabar majohamuna bahasa bagian baka karejo penes polisi ima anggo ruas ta. Alay anggo parmingguon damang dainang bahat do. Ima aka mahasiswa dohok mahasiswa naro siat daerah. Jadi gereja tahun ngaga godang be umur naleleng sekitar 60 tahun. Ngase gabe dang layak be secara pembangunan na songon heado medabu pelapon na utung dang pas hari Minggu. Jala burjuni Tuhani marhite parhalado panitia dibongkar maun HP dung dibongkar damang dainang digijang ni altar perjamitane ngatung burukian ay adong setabi binatang manang tikus merdalan boyad dorobo ba utung mauliate dak adong terjadi insiden tuna merjamita ima songok kondisina. Jadi sebenarnya ngahu baik kami pembangunan non di tahun 2010 sia pertengahan Mei 19 peletakan batu pertama rubuh secara total. Molo hamin waeng marminggu di gedung sekolah minggu mak. Kebetulan dang adong dope parmingguan ni sekolah minggu. Alayoti do kapasitasna sekitar 200 tu 250 halak do tolu horong. Ima parmingguan nami nuaeng. Jadi dung dirubuh honon ba marminggu mahami tu si di pembangunan naneng berlanjut donian salilengom marhitiak karuas tak nabur judok donatur na asing alektor kopi madamang dainang di Maret sude dohita mabotoi soma masohot ma pembangunan non hapenga sanga be dipasang kosen ba dung di tahun 2020 sadao tabereng ma songon na mulai ma neng sega kosenon dang tohonin na panitia di doho ma inang pendeta rap don waeng dohot tita inang pendeta dison pendeta Luspida dohot tami sebagai panitia si tua boru marbun nani mangalap marga purba iman makobasi do inang pandita marhite jamita di bagasa parminggota jam 11
Damang day na nga sude hulaw kami, olat ni nahuboto hami, jala tolap nami. Ala ni si Kopiton, ba door to door. Pandemyon, door to door. Tuki hami ruas ya gudang do pedang barani marminggu. Door to door, adong mau na mga lias spontanitas sa dia petaho, las rohanami, adong na mga lias subanga berupa pijaman. Aturan na tabungan na naing tuan akon na do peniani patay pakke na rohana ilea mau pijaman. Omma na hula sana ho kami bajar da diantar. Usukuni hami ruasi unang palalaw hamu manuhorikan inahay marhite se silelang se sideana hubay kami bajar di taruhon. Bahkan inang majual karupu do hami di parmingguoni. Modal na 5,000, utong na 5,000. Alay, ya, sa tetek na otik doi, lamu martaba-taba do. Adong do ruas tao mga liap pisang, ido dijual, bay madilean. Itong dituhor aka ruas na asing, heray maconto, gudang do pehubay kami. Jadi di paborhat mahami, di paborhat panitia do parhalado di bagasat tangiang, manopot piga-piga, huriat tanadong di Jakartaon. Marpos ni roha do hami di Tuhani, mangulahoni, nasayu kapon ni Tuhata do rohani, akana adong do penaboy mangalean. Otik so sadia da mangdainang, gudang las marohanay mabuani. Jala harap do rohanami, sian HKBP sutoyon, na urupa muna do hami, di haroro namion. Marulupolo mahami an nomulak, iliak kamu di bagasad dame do las ni roha, hubwa kami jala mauliate di parhalado, masailas rohani halaki jala terbuka rohani halaki majalo hami. Ima haroro nami damang dainang, mauliate madihamu, mauliate di Tuhata, saha mata beni sude parhalado HKBP Sidorejo nang ruas na tuhita saluhut na, botima horas madihita. Maredi mahita. Jesus,
Horas ma dihita saluhutna. Amanginang adorang sohu jahahami barita nauli di bagasan sadarion. Adong pepatah bahasa Indonesia madok kenal maka sayang, tak kenal maka tak sayang. Boy dua mangate, hupata daw kay maju diri nami Tuhamu saluhutna. Ia hami padita luspida boru si majuntak. Mangalap hami margasiahan, dua madadana di hami, sada mabawa guarna si Benny Jeremy Gustaf siahaan, nunga mahasiswa STT pematang siantar semester 4, baru sada borua guarna si Joy Marietta siahaan, kalas sada SMA Manuaeng SMA San Thomas 2 Medan. Rap dohami songon naung taida nakin dohot inang situa do nakin nama dok hatai, situa huhut bendahara pembangunan ni HKBP Sidorejo. Rohami sian HKBP Sidorejo Medan State, takasdo haroronami di sambut parhalado dohot amang padita resort dohot na full timer. Jala di paluas hami di hurion, laho patupahon mangido pangurupion siak kurion, sian minggu jamonom pagi nakin sahat tu minggu jamonom sore non. Tadama tutu hurion nama si haholongan boy hami gabe inganan ni huria mangurupi huria. Posdorohan nami amanginang dia kapar saurata sadarion boy hita masih palianan otik sosadia hupangi dohami siak kamu sasaksi mipe huhalasok kami do sian hamu amanginang posdorohan nami disi atong marsangap matuhata di parsaurata di Minggu 25 April 2021 judika marulupulup ma kita di bagasan Tuhani. Horas mari kita saluhut na sahalinay. Songoni mamanginang sahak mahita tu barita nauli. Barita nauli imasian sada Johannes. Bidu tolu ayat 10 sia sahat tu 24. Songonom ma didok disi. Hujahama tatangi huma saluhutna. Disi ma boto otta pabuwa sian hasitongan hita. Jala tapapos rohatta di jolona. Molo di sol-soli rohatta hita. Ubalgado di batasian rohatta. Jala di boto saluhutna. Hamuak kahaholongan. Molo so di sol-soli rohatta hita. Marhiras ni roha do hita maradopon di bata. Jala manangaha peta pangido. Jalota do sian ibana. Ala taraduti patikna. Jadi taula lomo ni rohana. Odo patikna. Naeng porsea hita. Digowar ni anakna Yesus Kristus. Huhut masih haholongan. Songon naung tinonahon na itu hita. Sirado ti patikna. Ido namian di bagasan ibana. Jala debata di bagasan ibana. Jala sianodo taboto. Naumian ibana di bagasan hita. Sian todi i nanilehon nai tu hita. Ima sahat ni barita nauli si pergumul honotta si au honotta mulak sian bagas coroon. Amanginang bersorak-soraklah hai seluruh bumi. Marulop-ulop tu di batama sadok
tanoon. Jala di paapi ma tu tema ni mingguta goar ni minggui didok mangului persuruan ni Tuhani menuruti perintah Tuhan. Holani dokon mangului jala tadok tabegi persuruan tentu itu radong do di bagasan rohatta adong di bagasa pikiratta dia ma persuruani mana perintahnya nanaing sioloatta nasian Tuhan molo taulah ya manginang majaha di ayat 20 tolu di sido jupang hita persuruan atau perintah Tuhan tidok disi odo patikna naing persea hita digowarni anakna Yesus Kristus naing persea hita digowarni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songonaung tinonahon nai tuhita persea digowarni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naung tinonahon nai tuhita. Dan inilah perintahnya supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus anaknya dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Yesus Kristus kepada kita. Huria nani haholongan ni Tuhan. Naing persea hita digoar ni anakna Yesus Kristus. Inilah perintah pertama. Parsuruan na perjulo maon. Naikon si hobasatta mulak sian bagas joroon. Baru adong musi persuruan perintah yang kedua masih haholongan saling mengasihi songon naung tinonahon ni Tuhani tuhita masih haholongan bahwa kamanginang sudah hita na pungudison borak pola persuruan sulitkah perintah Tuhan ini kita lakukan dang pola teh apa lah borak nih madok au porsia di Yesus Kristus tak pala nakik kita sudah do madok au porsia di debata Jehovah au porsia di Yesus Kristus au porsia di tod di perbadia hampir semua kita karena itu sudah bagian dari ibadah kita setiap minggu tak pola borak kan dah tak pola marpura-pura pamanga madoki Jalahata somal do tadoki. Molo jujur hita manginang saluhut na hita na pungudison. Ganu minggu do tadok au porsia di Yesus Kristus. Jala ganu pari do hita. Madok pajupak kita do anak kota. Mama sayang sama kamu. Holong do rohaku tuh. Pajupak kita do naturasta. Mapa, kami sayang lo sama mama, kami sayang lo sama bapak. Anak berkata seperti itu sama orang tuanya sering. Pajupang musehita tuakkan asal hot tu hita. Holong dorohaku tu ho. Romu seinatai, idokot tua matai. Pa, aku sayang sama papa. Romu seamatai didok tu inatai. Holong rohaku tu ho maina. Pa manginang. Hari dok nama tata tu hita holong rohana tu hita. Ya, jarang ate. Apalagi halak Batak. Mau lo madokon amat tei tu inatai. Sayang sama istri. Dak ya te. Isi na hiya mulai ate mamulu adong idokon. Dangi. Holong dorohaku tu ho. I love you so much. Aku cinta padamu.
sarangeo di bahasa Korea. Asal Marcel piak kaina sarangeo. Akhirnya dak kubo to lapatan ni sarangeo. Alay duk perpurion. Alay se ijo ibaen bay sarangeo inangin na. Bahasa Korea. Dang pola adong nanidok nadison. Urado madok. Sahalinay dang pola marpura-pura pamanga madok. Alay justru di sido tantanganna. Justru di sido masalahna. Dua persuruoni asa persea, asa masih haholongan, on masih ulahonota, laho mangoloi persuruan ni Tuhani, menuruti perintah Tuhan. Dan cukup holan di hata, dan cukup holan di pamangan, tidak cukup hanya di bibir saja. Hurian itu hata, da gudang do marujung holan di hata, hanya di bibir saja. Anggo ede nama dok, tung sohulo waso itu dia go warsak. Tung sohulo waso itu saya tu matangis ninna. Songoni manik makna amat tai mangedehon. Diresapi ibereng inatai huhuk masai dedehon. Tung sohulo waso itu dia go warsak. Tung sohulo waso itu saya tu matangis ninna. Paktana adong do ilustrasi hujaha songonon. Adong ma suami istri mardalapat sian sadahuta tu huta nasi. Didok asa sahat tu huta si dapeton naon ikon adong 5-6 jom lelengna dalanan nasida. Jalai keboluson ni suami istri odo harangan. Sepanjang jalan na manginang, asa unang terasa naluja, say makatay do amatay, tuinatay. Jala topik ni pakatayon na, ima, didok ko namatay ma, huhut itiop tangan ni natay. Holokia dorohako tuho, ni namatay, tuinatay, di perdalanan nay. Memang, las dorohan ni natay, dibagi suami nama dok songoni. Seumur-umur baru kali itu dia mengucapkan holokia dorohaku tuhonin. Lam leleng ni nama temu se. Lam saya uberku. Lam holong rohaku tuho. Nina. Marbunga-bunga matong rohani natay. Nung leleng na sida marumah tangga. Baru kali ini suaminya mengatakan suaminya sayang sama dia. Saya dipinggolhon inatay do padohan ni amatay. Terngiang di si pareon na. Saya didok ma di bagasan rohana, ternyata suamiku mengasihiku pikirnya. Saudara-saudara, sesudah 2-3 jam mereka berjalan kaki. Mereka istirahat di bawah pohon rindang di tengah hutan. Tiba-tiba terbegi suara ni babiat. Mengaum babiaton. Jalarida matai balga babiati. Madapot ton nasida. Amanginang mana terjadi. Peter majaki mamatay tu hawi. Ditinggal honi natay ditor. Lam jonok babiati, lam dihaula matay ma pohon rindangi. Ditinggal honi natay. Jala soino ma biar di atas pohoni. Inatay say hudul. Akahitiribana. Amatay didakkan hawi
mau to hohom dang adong manangaha di baen tu inatay. Lam jonok ma babiyati laos jonok tu si pareon ni natay. Agak liling jonok tu si pareon ni natay. Dungi hirapi galiling lao mamuse babiyati ditinggal humma inatay. Daw mababiyati jala masuk mamuse tu bagasan hutan. Pitur turu mamatay. Turu sa gijang hatok. Baru ame dok komuse. Ma. Ahe dok babiyati tu hoina. Ahe dok babiyati tu hoina. Ibu tu hamu ahe dok kon? Ibu tu hamu dah ahe dok kon? Roma inatay dok kon ma. Ipanok no ti mamatay. Sayna. Ibu tu huru ahe dok babiyati nakin ina. Holak kata ro yamat tami. Pergebus duina. Sanak ini ni dok ketuho holong rohana tuho. Lam liling lam holong rohana tuho ina. Habe holak kata. Sirak kumaina. Hohom mamatay. Ay merasa iba na tidak melakukan apa yang dia katakan. Tikiro marah. Daudo holong ngasih ninatay. Maladang peduli tu keselamatan ni natay. Hola dirina di palua. Adok songoni hita di bagas tabi. Dangate saya unang madaw mai. Habe nakinede na nakinamang. Tung sahuluas ho itu dia guarsak. Tung sahuluas ho itu saya itu matangisina. Nadila parede. Katanya laut pun akan kuseberangi, gunung pun akan kudaki, samudra akan kujelajahi. Allah beluh. Dulu si marja runjung, dulu si manuk-manuk pe, hunak ko hibo timon. HP holak gerimis do ro, sudah banyak alasan. Udang do pe holak di hata, kamu akadongan. Adorang soturpukon macai takas do didok di si di ayat 10 walu hamu akka anaha unang ma hatatta doh dilatta makaholongi naing ma marhite-hite pabahenan dohot hasitongan. Anak-anakku marilah kita mengasihi bukan dengan perkataan atau dengan lidah, tetapi dengan perbuatan dan dalam kebenaran. Bukan soal apa yang kita ucapkan, bukan soal bagaimana mengucapkan. Alay songo dia dohita mangulahon holong ni rohai. Bohado hita makatidakon Jesus dingolu si ganupari. Nakpegudak tantangan, nakpegudang hamaolon, nakpegudang si taonon. Jujur amang inang 21 tahun mahami padita natwari tanggal 24 April. Atarpiga ma huria na hudalani hami. Parjolo do hami praktek di Baligi. Dungi tu kantor pusat. Sa kantor pusat tu Batam. Sa Batam tu Tangerang. Sa Tangerang tu Ciketing Bekasi. Molo adong ibegi musit tua na hona tusuki padita na hona pukuli hami mai. Sian Bekasi tu Semper. Sa Semper tu Aceh. Pindah hami sa Semper tu Aceh manginang. Adong dorua si madok. Inang pendeta ini keluar dari mulut FPI masuk ke mulut GAM.
Semua penuh dengan pergolakan. Saya mau sesanace pida mahami tu tarutung. Setarutung masuk mahami tu HKBP Medan Estate Sidorejo. Tidak gampang. Ternyata kunikmati menjadi pendeta memang tidak gampang. Ada harga yang harus kita perbuat. Dang namura laho mandok au persia di Yesus Kristus. Dang namura madokon makaholongi de bata, dohok makaholongi do anjolma. Ada harga yang harus kita pertaruhkan. Bagaimana kita bersikap di situasi yang radikal, bagaimana kita bersikap untuk melayani banyak orang. Macam buat yang manginang 1.000 ruas 1.000 doi ko nadong pikiran nibe. Si patang ngadeng kan niulat tonggo datang kan di piga hal. Tapi itulah. Alai di perjalanan ni 20 saya tahu padita. Urenuk komedion. Hibul rohaku di Tuhan Yesus. Sudengoluku di Tuhan Yesus. Ihutonoku do Tuhan Yesus. Dangoloa sumurut be daya tului tung soadong pe naolo dohot alai rohaku sai marsi hohot tung soadong pe naolo dohot dangoloa sumurut be. Rabdo hami do amang padita perdana. Ibu tu mana do ulang ni? Hacit do, hacit. Nyo nadong wiso dana kon. Tikiro FPI. Roma dok tidak boleh di sini inang beribadah. Sudah madok. Baik itu siapa pemerintah. Mungkin kita hanya mendengar, tetapi kami sebagai pelaku merasakan sakit rupanya mengikut Tuhan. Karena apa? Martangiak pibe lutu-lutui. Dan irasa kamu rahamang inang. Berminggu hamu di daerah terbuka. Gok akakotora di jol maisi. Kondisi meibe berminggu. Dan dirasa kamu rai. Tabudo di somarasi sudi. Dakyarai berek kamu. Songo dia hita marede di son. Nunga Jepang musiari pesta. Iso ijo luang ngaromadok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sakit. Berapa lama? Tidak 1 hari, tidak 2 hari, malah bertahun. Sakit. Ibarat kamu amanginang, holalau martangnya kau na tusuk si tua, keluar mudar. Dakola nih. Sampai adung doa laki madok, ilmu apa dipakai pendetanya? Disantet tidak mampan. Diguna-gunai juga tidak mati. Itu realita. 21 tahun. Saat musim itu aja manginang. Roh pemerintah kota Banda Aceh. Bu pendeta jangan harap. Kami sebagai pemerintah kota. Ketika ibu merayakan hari Natal. Kami bisa mengucapkan selamat Natal. Haram hukumnya bagi kami. Itu saya rasakan. Tapi bagaimana kita yang enak duduk beribadah seperti ini? Hola mare DPI jabu-jabu di Aceh manginang. Ngai kokona lempar jabui. Hola sada do perpunguan i gereja i jalan Pelangi. Dang boy jabu dang bebas. Hari ini kita mau mengatakan, ketika kita menyaksikan aku percaya kepada Yesus Kristus, di mana percayanya? Cukupkah hanya di bibir saja? Cukupkah hanya kita mengucapkan saja? Holong roh aku tuh ninehita tu dongata. Holong roh aku tu debata ninehita. Cukupkah hanya lip service? No. Tuhan mau tuntut kita bagaimana kita hidup dalam kebenaran.
ido benna di bagasan perdalanan di Huria, bohado Huriai mangolu hidup baru, tidak sebagai pendengar, tidak hanya duduk diam pulang, tetapi kita diminta untuk bisa melakukan apa yang Tuhan mau. Parsuruan ni Tuhani ima prosea tu Yesus Kristus dungi ulahon holong ni roha ima siradoti patik ni Tuhani holong ni roha idotong nanay buwan nami Tuhan mo amangina. Tidak gampang di situasi COVID datang ke Jakarta, tapi modal pengharapan, modal na optimis, rohami tanggal sia bulan 4 nasal putu Jakartaon. Ahama naneng sihobasan nami, dang dosian, mangido, manuktuhi, rohani ruas na adong di Jakartaon. Marhua, patuduh kamu jo saotik. Rasa peduli munai. Jujur amang. Di Bekasi adong dotano ni Huria. Boy do na sida mabangun. Alay dang adong izin na membangun. Ido benna ro FPI manggugay asa unang marminggu di sada tempati. Pidahami itu di semper pemabangun gereja doa manginang. Sian awal rodo kami keliling tusu di tempat makobasi mangaluluidan. Sahak mu setu Aceh manginang. Di Aceh boy do reha sudi alaman di gerejai. Alai gerejai dang boy dibangun. Tidak boleh karena apa? Tidak ada IMB-nya. Pidahami itu Medan Sidorejo Medan Estate. Gerejai boy dibangun. Dang adong namuruk molo dibangun gerejai. Di kesempatan mamanginang. Di setiap pelayanan itu Tuhan titipkan satu pekerjaan. Bagaimana supaya kasih itu terwujud. Romahami marhite panitia dok parhalado. Di pabor hak mahami. Tuktuhi kamu. Jala manuktuhi dohami. Na tanggal 2 minggu nasalpu lado kami amanginang tu Jatiwaringin tu Sukatani tu Rawalumbu nari minggu natuari lado kami tu Taman Mini tu Kramat Jati saunari Sadarion sebelum mulak kami hari Kamis tu Medan Huria Omma huda potok kami mau lihat dia mang padita resort dok sudi perhalado napaluasok kami laho patu pahonon. Holanod do harapan nami amanginang. Bohama asabuhi ruas ni Huriai. Hudul denggan. Songok kita na hudul manangihon hatani debata. Hudul denggan beribadah kepada Tuhan. Dan tidak ada tantangan karena fisik gereja itu belum selesai dibangun. Harapan nami. Uka marohani Hurion. Uka marohani hita gandup masa sada. Jalaboi hita. Mangurupi Huriai marhite semangat di jubilate Sadarion. Bagaimana itu nyata dalam hidup kita? Parsauranom mamang. Jala debataro na paju pako kita. Anggoso debata paju pako kita di Hurion. Muki kami dang boy pajupang dohot hamu. Na padua homu se songo dia ma asapatari. Sikap, tindakan, hasitongan. Jangan habiskan tenagamu, pikiranmu untuk menjatuhkan orang lain. Jangan habiskan waktumu untuk memburuk-burukkan orang lain. Karena itu bukan ciri orang yang berasal dari kebenaran. Khotmah hita, gabe anak hasitongan. Siula patiki mahita, jalaboi hita. Maka jongjokon au persea di Yesus Kristus au persea di todi perbadia jalan aparjoloi au persea di debata ama dungi
patar maholong ni rohai vertikal tu gijang dungi horizontal tu dong hacolma bereng mamanginang di siamumu dohot di habirangmu masih tada dohita. Yakin saya kita saling kenal di dalam kasih Yesus sehingga nama Tuhan hari ini dipermuliakan. Atong rap mahita mangulup pun persuruan ni Tuhani taraduti mapatiknya marhite nama si haholongan. Amen. Martangiang mahita. Mauliate ma ale Tuhan de bata dia si dohot dengkan ni basam napaluason na posom manopot huria hakabepe sutoyo jalaboy Tuhan dipakeho na posom mamaritahon barita nauli Tuhan di bata amanami suaton hatami ditongatongan ni ngulu nami asaboy hami Tuhan mangului persuruommu boy hami makatidakon Jesus di tonga-tonga ni ngulu nami ahape na masa arsak doh las ni roha tantangan doh gudang hamaolon alay toktong Jesus marsaringar di tonga-tonga nami marhite na holong roha nami tu Jesus jala holong roha nami tudongan nami jolma ido hataridani na mangului jala na mangulahon patikmu di tonga-tonga ni portibion. Pos dorohan nami Tuhan disudi na masa di tonga-tonga ni huriamon jala ahape nanaing pamasaon ni huriamon di bagasas sa mingguan parsahalay sudi parhaladum akka na posom asa toktong Tuhan mangulahoni hobar tulomo ni roham. Songoni ma Tuhan dia kasakap ni huriam narotu hakabepe sutoyon. Las rohanami Tuhan di keterbukaan niaka parhaladum dohot na posom. Songoni nang ruas ni huriam nahuda potok kami di bagasan parmingguon sadarion. Sayukap rohana sida. Saytuktuhi rohana sida Tuhan. Asatung dohot nasida parduli di pembangunan ni HKBP Sidorejo jala ruas na masihol laho marminggu tu bagas coromi boy marminggu jala sikop pembangunan ni ala niaka torop halak dipakeho mangurupi pembangunan ni huriami atong dangadong naso tarpatupaho rajai roha doh pikiran nami asa tok kami masih haholongan marhite Kristus Yesus jalo jala tangihon tangyang nami. Amen. Marede mahita laos tapasa hak ma peliata.
mauliata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banu wagijang, hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho, sejalo may gabe uap na hucus di jolom, pasupasuk may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam tadahami, godang ni si lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaunu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Batamaho disodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Ya, kami perhubas jam 11 di HKBP Sutoyo, Madok, salam sehat, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, Shalom. Pangiruhami mamanginang pangurupiota Turia HKBP Sidorejo Medan Kosrohanami satetek mangalatap bumiboy ma terbangun garejay horas madihita saluhutna dihamu amanami dohot inanami sesuai dohot buah-buah ni ialah inang pandita nak piningan ia padurungon dang tujolo di pudido di pintu masuk Kusima talean aladong dosi katong peliam di parade parhalado lau pangurupiot tu turia manangna sesuai doa hatani nang padetanani horas madihita selalu na mau lihat.
Yesus